Si orianso ngona sukunyoro manyitendo mwanga bate sikule tani gosita nanga nyitinya boke nyasoyo ma wa nanje bwe koro bongo no bate moisi onde ngai nango ga kiyogo onsekera byango korra buna lero njene go biya aya no mwana manje ngi buna kirebo mokeira gosebirengi chisirengi nchungo ga kito basagote garara aya beise wa ninki go chetene dansi mwana nyomba ningolete eso ni deke na inde ningi goseke ebine bikaze njene nduki ekarangoro chenko besho tingo kabesangole nonyene asuti tokali baba moisego yo tokali baba no raita engina ga kino raita bembe kongeire mechando kerase ko genda na endoje amagori manyatanke kero koruroje kera nale gote simina ndale goseno ndoje amura bambino babenga bate bange mbeche bembe omwana lisa saboli otongiro gatonge katarisiri wa kerango ande tundo bali ngo korane bane andoteli koko pimaiko na tokoli onkuanera ntai wango goitabera wa abanje temberolera une govio musikali ayegongo tongerali titete obo gwansirali ochisokora tobunge nyangi atabaye getiengane chintege tokali baba moiseko ya tokali baba no raita engina ga kino raita bembe sukago chani ngobwete kwango sire bamurenjero bete igongwete mbwata moto moya se birangere lyongete ajengo gotogi njirura bete nge kerandi njero chongete igoriete mego bote unali tuno korobogera ngomate tabyo bwate ni elia tageto umwana muye mochani bosigete to kabali banda be bwatuget ole tabautia masikani obwate nchosone nkole chwara gate bundi ane mbando gete wa oranchande na maiso lakini ayongunete mpako rati zamora kuo monto monyena minyokia ngako moro tu ande ko ire gusire ran ko ro kie made to kore kera